Dzień dobry. Nazywam się Barbara Kamińska. Jestem uczestniczką klubu Poszukiwacze Słowa w Piasecznie. Do tego klubu przychodzę od samego początku, jak tylko powstał. I dzięki temu klubowi widzę, że się rozwinęłam. I przeczytam teraz kilka wierszy. Pierwszy wiersz będzie z mojego tomiku Obrazy słowem malowane. Huśtawka. Na huśtawce moich dzieci bujam swoją młodość. Na huśtawce moich dzieci odnajduję radość. Kilka chwil z dzieciństwa w górę i w dół leci. Serce drży mi tak jak dawniej, oczy blaskiem świecą. Wkoło zieleń, wkoło błękit bujam się z ptakami, z ich świergotem i trzepotem, z wiatrem i z chmurami. Znów marzenia rozbujało serce odmłodzone. Ze łzą w oku powracają lata me minione. I szczęśliwsza jestem zawsze, kiedy na niej siadam. Wtedy oczy swe przymykam, coś do siebie gadam. Teraz przeczytam wiersz z naszej antologii. Przenośnia. Jakże łatwo jest zabić motyla. Bezkarnie. Bez wyrzutów sumienia. Motyl umiera bezszelestnie. Nikt nie słyszy jego cierpienia. Nikt nie czuje bólu. Urwane skrzydło unosi wiatr. Urwane skrzydło upada na ziemię. Zmoczy je deszcz, rozmyje barwy, rozpuści strukturę istnienia. Zniknie to, co było dobre. Zniknie to, co było piękne. Jakże łatwo jest zabić motyla. Tylko po co? Teraz będzie wiersz z drugiej antologii. Muzyka. Za oknem zmrok, za oknem wiatr i buro szare chmury. Targane wiatrem gałązki drzew to nieme uwertury, bo tamten świat, za szybą świat, oddziela nas od życia. Nie czujesz nic, nie słyszysz nic, krajobraz bez księżyca. Lecz w ciszy tej, w spokoju tym, muzyki słychać tony. To w sercu gra nam tamten czas młodości zostawiony. Wspomnieniem jest już tylko to, co kiedyś żywe było. To była młodość, muzyka, śpiew. To była nasza miłość. I teraz ostatnie wiersze będą w tej antologii, która będzie niebawem się ukaże. Koperta. Twoje usta dotknęły mojego imienia. Twój cień musnął moją dłoń. Twoje słowa wywołały drżenie serca. Pełen ciebie każdy kąt. Jesteś moim wiatrem, moim powietrzem. W słońcu ogrzewasz każdy nowy dzień. Wypełniasz mą ciszę, osaczasz moją przestrzeń. Puste koperty w nieznane ślesz. A mnie tylko słowa, tylko spojrzenia. Chcesz mi dać siebie? Tak, chcę. I ostatni wiersz. Most. Posłuchajcie, posłuchajcie. Bajka się zaczyna. Był sobie raz chłopak i była dziewczyna. Ona była piękna. On przystojny, młody. Nie poskąpił im los zdrowia i urody. I choć tylko z daleka na siebie patrzyli, miłość się zrodziła i w nią uwierzyli. Ona w sercu go nosiła, w nocy o nim śniła, piosenki śpiewała, miłego wzywała. I on ciągle marzył i śnił o tej chwili, aby dłonie ich się na zawsze złączyły. Lecz jak w każdej bajce była też przeszkoda. Cóż z tego, że on młody i że ona młoda? Rzeka ich dzieliła, mroczne wiry kryła, niejednego śmiałka w topieli swej skryła.
I tak co dzień rano na brzegu wstawali, miłość poprzez fale sobie wyznawali. Zobaczył to stwórca tej pięknej krainy. Wzruszył się miłością chłopca i dziewczyny. Kiedy noc zapadła, zesłał stwórca burzę. Wiatr drzewa obalił, w wodę powpadały. I tak powstał most pomiędzy brzegami i połączył tych dwoje w sobie zakochanych. I to wszystkie wiersze. Dziękuję bardzo.